Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ansarihi wa junudihi wa man jahada fi sabilillahi la yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن bighairi haqqin. Sadaqallahu wa sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim dalam surat Al-An'am ayat 151 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa la taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq." Dan janganlah kamu membunuh jiwa yang diharamkan Allah membunuhnya, melainkan dengan sesuatu sebab yang benar. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada orang-orang yang beriman, kepada kaum muslimin, kepada manusia dimanapun mereka berada. Jangan sekali-kali kita membunuh jiwa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini Allah turunkan 14 abad yang lampau. Tapi sebelum ayat ini Allah turunkan, kita sudah mengetahui dalam Al-Quran dijelaskan bagaimana Qabil membunuh Habil. Padahal masih berhubungan dengan ayah dan bunda. Masih satu bapak, satu ibu. Karena faktor duniawi, karena hasad dan dengki, akhirnya Habil adiknya dibunuh oleh Qabil. Qabil adalah manusia pertama yang melakukan pembunuhan. Dan dunia terus berputar. Maka dengan perputaran dunia tersebut muncullah orang-orang yang mengikuti perilaku dari Qabil. Makanya Allah turunkan Al-Quran untuk mengingatkan jangan sampai kita melakukan dosa besar. Karena pembunuhan itu merupakan dosa besar. Dosa di bawah syirik. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik itu kezaliman yang besar. Apatah lagi yang hidup di akhir zaman semacam kita saat ini. Tidak sedikit orang melakukan pembunuhan. Ibu membunuh janin, membunuh anaknya yang baru lahir. Bahkan ketika anaknya masih di perut juga dibunuh, digugurkan oleh ibu dengan berbagai macam alasan. Ada alasan ekonomi, ada alasan malu, alasan ini itu dan segala macamnya. Dia bunuh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ada juga bayi yang dibunuh. Karena takut bayi itu akan menggeser kekuasaannya. Itulah cerita yang Allah sampaikan di dalam Al-Quran berkaitan dengan kisah Fir'aun. Karena mengikuti pembisik dari paranormal, para dukun yang menginformasikan bahwa kekuasaannya terancam. Siapa yang mengancam kekuasaannya? Bayi yang akan lahir dari jenis laki-laki. Maka dibuatlah maklumat, dibuatlah aturan, dibuatlah keputusan setiap bayi yang lahir
tangkap dan bunuh. Maka setiap rumah digeledah, setiap ibu yang hamil dipantau, diinteli sedemikian rupa. Tapi Allah Subhanahu wa taala Maha Kuasa, wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Dari seorang ibu lahirlah bayi yang bernama Musa, dilepaskan di sungai Nil, dipelihara oleh pihak kerajaan. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang membesarkan Musa alaihissalam adalah pihak kerajaan, yang pemimpinnya adalah Fir'aun. Ini adalah cerita Allah sampaikan. Bagaimana orang melakukan pembunuhan, nyawa manusia tidak ada harganya lagi, termasuk nyawa anak-anak. Kita sering mendengar melalui media bagaimana gara-gara uang parkir orang dibunuh. Gara-gara uang rokok orang dibunuh. Gara-gara beda pendapat dan pendapatan orang dibunuh. Tidak ada lagi harganya nyawa manusia. Padahal nyawa manusia itu milik Allah, kita semua milik Allah. Makanya setiap muslim yang mendengarkan ada muslim lain yang meninggal dunia, apapun statusnya, apapun golongannya, apapun sukunya, kita diajarkan oleh Rasulullah SAW untuk mengucapkan kalimat istirja. Apa kalimat istirja tersebut? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua milik Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu akhlak Islam, seorang muslim yang baik. Walaupun kita tidak suka dengan mereka, walaupun berbeda golongan dengan kita, berbeda yayasan dengan kita, berbeda partai politik dengan kita, tapi selama dia seorang muslim, dia meninggal dunia, terdengar di telinga kita kalimat yang pertama diajarkan oleh Allah, oleh Rasulullah SAW adalah kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang saya sampaikan tadi dari Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW bersabda, la zawalud dunya ahwanu 'ala Allah min qatli mu'minin bi ghairi haqq. Sesungguhnya lenyapnya dunia dan seisinya lebih ringan di sisi Allah dari dibunuhnya seorang mukmin tanpa alasan yang dibenarkan. Hadis riwayat Ibnu Majah. Kita mengetahui tentang dunia, tapi ada yang lebih mulia dibandingkan dunia, yaitu seorang mukmin, nyawa seorang mukmin. Makanya dalam hadis disampaikan tadi, sesungguhnya lenyapnya dunia dan seisinya. Apa isi dunia? Kita semua tahu, ada emasnya, nikelnya, batu baranya, dan lain segala macamnya. Lebih ringan di sisi Allah dari dibunuhnya seorang mukmin tanpa alasan yang dibenarkan. Orang mukmin itu tidak melakukan kekacauan. Dia tidak melakukan pembunuhan. Dia tidak melakukan kerusakan. Kemudian dihilangkan nyawanya begitu saja. Maka orang yang melakukan pembunuhan melakukan dosa besar. Dan kalau mereka tidak bertobat kepada Allah, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah pentingnya kita membaca Al-Quran, mendengarkan khutbah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat An-Nisa ayat 93. Wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu 'alaihi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adzaban 'azima. Apa kata Allah dalam ayat tersebut? Dan barang siapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah jahannam, kekal ia di dalamnya, dan Allah murka kepadanya dan mengutukinya serta menyediakan azab yang besar baginya. Sekiranya ayat ini dipahami dengan baik,
ayat ini diterima dengan tulus dan ikhlas, maka kita akan berhati-hati terkait dengan nyawa manusia. Sekali lagi kita akan berhati-hati dengan nyawa manusia siapapun mereka. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di akhir khutbah ini khatib menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man a'ana ala qatli mu'minin walau bi syarti kalimatin laqiyallah wa huwa maktubun baina 'ainaihi aisun min rahmatillahi ta'ala." Barang siapa menolong atas pembunuhan terhadap orang mukmin hanya dengan sepotong atau setengah kalimat, niscaya ia akan bertemu dengan Allah dengan tertulis di antara kedua matanya orang yang putus asa dari rahmat Allah. Dia tidak melakukan penembakan, dia tidak melakukan penusukan, dia tidak melakukan pemenggalan, dia tidak melakukan pembunuhan, tapi dia memberikan kode, dia memberikan perintah, dia memberikan isyarat, maka orang semacam ini akan dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antara kedua matanya nanti di akhirat akan tertulis aisun min rahmatillah, orang yang putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena dia bersekongkol, dia berkeinginan, dia merekayasa untuk melakukan pembunuhan terhadap seorang mukmin, pembunuhan terhadap umat Nabi Muhammad SAW. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari orang-orang zalim. Mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dari orang-orang jahat, dari orang-orang yang ingin membuat kekacauan, membuat kegelisahan di kalangan kaum muslimin umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Alhamdulillah, allafa baina qulubina fasbahna bi ni'mati ikhwana. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ansarihi wa junudihi wa man jahada fi sabilillahi la yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ibadallah, أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغارا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغارا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا
غلل الذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم اغفر لأمتي سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم جبر أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم عافي أمة سيدنا محمد اللهم سلم أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم انصر إخواننا والمجاهدين في غزة فلسطين والقدس وسوريا ومصر وليبيا واليمن وإيراق وأفغان وروهينيا وإيغور وفي كل مكان وكل الزمن واجعلنا منهم يا رب العالمين اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في جسدي وزيادة في العلم وبركة في رزقي وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة اللهم اختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه رب نجنا من القوم الظالمين رب نجنا من القوم الكافرين رب نجنا من القوم المنافقين رب نجنا من القوم المشركين رب نجنا من القوم المجرمين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفر يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة